Здравствуйте! Прекрасный день сегодня вечер. Мы радостно приехали вам тут до Лукниц. Товарищам Рушицкая мафия. Мы мафия Советского Союза из Новосибирска. Слушали, вот вас слушали. Mamy dobre związki. Ja wiem, że polowastejsze wielka mafia tu przytomna. Wszyscy sobą stało do waszej serbskiej mafii, tak mianowane TCM. Sunnikodcy sobą stało do TCM tu dziecem bez wami. Wszyscy TCM sobą powstać, co możemy przeliczyć, kiedy sobą stało, są jęzno tu jo. Wiecie, co TCM oznamia Sunamoni Frajli? TCM Regatorstwo Koszczanska Mafia. TCM. Nie mamy się liczyć, nie. Pójdźcie tam, nóż się uszczeru. Nie, proszę, stanie.